¿Sabías que un dolor de mandíbula nunca comienza en la mandíbula? Exacto. El dolor de la mandíbula o de la articulación temporomandibular puede empezar en situaciones de estrés, cuando no duermes bien, si no tienes hábitos adecuados o si estás bruxando. Ella es la doctora Carolina Gil, cirujana maxilofacial con más de 10 años de experiencia, especialista en tratar problemas como bruxismo, ATM, extracciones complejas e implantes dentales. Pero no se trata solo de sacar cordales, ¿no? La idea es tratar a mis pacientes desde la raíz de su problema. Porque cuando un paciente aprieta sus dientes por ansiedad, tal vez no es suficiente tratarlo con una férula o con una placa. Hay que tratar lo que tu cuerpo está tratando de decir. Aquí no solo tratamos bocas, también tratamos personas y eso es lo que hace la diferencia.